Wel, bore da, a chroeso cynnes yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Gobeithio bod chi yn cadw'n saff ac yn iach. Ni'n clywed y geiriau yn a lot ar y foment yn dyn ni. Ac rwy'n gobeithio fod hynny'n wir amdano chi. Ond, yn fwy na hynny, fi'n gobeithio bod chi'n profi bendith Duw ar y foment. Bod chi'n ymwybodol fod ei gyda chi, yn agos ato chi, yn gymorth i chi, yn eich nerthu chi o ddydd i ddydd. Fi'n gweddio bydd hynny'n arbennig o wir nawr y bore yma. Wrth i ni ddod at ein gilydd i weddio ac i foli ac i rando ar beth sydd gan air Duw i'w ddweud, bod ni wedi'n gwasgaru, bod ni ddim gyda'n gilydd mewn un man, fi'n gweddio bydd Duw gyda ni, a byddwn ni'n ymwybodol o'i bresenoldeb yn ymwybodol o'i lais yn siarad â ni ac yn gweithio yn ein calonau ni ac yn ein bendithio ni. Felly, cyn i ni fynd ymhellach, nhw'n ni weddio, nhw'n ni gyflwyno ein hunan ar oedfa yma nawr iddo fe. O arglwydd yn Duw, i ni yn cyflwyno ein hunan yn awr i ti ac yn gofyn y bydde di'n agos ato ni. Bob un, lle bynnag ydyn ni, a beth bynnag rwy'n ni'n ei wynebu ar hyn o bryd, o arglwydd, gad i ni wybod o fod ti gyda ni. Dad, i ni diolch i ti os i ni y bore yma yn profi diogelwch a iechyd. I ni ddim eisiau cymryd y pethau hynny yn ganiataol. I ni'n gwybod mae roddion gen y ti ydyn nhw ac i ni'n gofyn amdanyn nhw. Y bydde di yn gwarcho drosto ni, yn cadw ni yn saff ac yn cadw ni rag afiechyd a gwendid a phoen, ond arglwydd. Yn fwy o lawer na hynny. I ni'n gofyn am dyfendydd di. I ni'n gofyn am gael dadnabod di, profi dy bresenoldeb di yn agos i ni. I ni am dy adnabod di am y tro cyntaf neu dyfnhau yn ein perthynas ni gyda thi. Arglwydd i ni eisiau clywed yr hyn sydd gen ti i'w ddweud wrtho ni. Clywed dy lais di yn siarad â ni ac teimlo dy ysbryd di ar waith yn ein calonau ni. Os gweli di fod yn dda. O da, derbyn ni nawr felly, ac bydd gyda ni yn ystod o'r munudau nesaf yma, arglwydd. Derbyn ni, am ein bod ni'n dod yn enw ac yn heiddiant Iesu Grist. Amen. Amen. Wel, i ni yn mynd i ganu nawr gyda'n gilydd, fydd cyfeiliant yn cael ei chwarae, bydd y geiriau yn ymddangos ar y sgrin, ac defnyddiwch nawr yr munudau nesaf yma i foli Duw. Triwch ganu y geiriau yma ac ystyried o ddifri'r hyn rydych chi'n ei ganu.
Nawr, os nag ych chi fel arfer yn dod i'n hoedfaon ni ar y Sul, beth sydd fel arfer yn digwydd yw bod ni yn gweithio yn ffordd trwy lyfrau gwahanol o'r Beibl. I ni cael cyfresu o Pregethau. Ac wrth gwrs, nid dyna'r unig ffordd i bregethu te, ond mantais mawr hynny yw bod e'n caniatáu ni i ddod i nabod y Beibl yn well. Ni'n gallu mynd yn ddwfn i fewn i be mae'r Beibl yn ei ddweud a gwneud hynny mewn ffordd systematig. A mae e hefyd yn rhwystro y pregethwr, rhag mynd ar ôl rhyw hobby horses, mynd ar ôl yr un pynciau o hyd ac o hyd, neu neidio dros unrhyw bynciau ac osgoi unrhyw bethau anodd. Wel, bore yma, i ni'n mynd i fod yn dechrau ar gyfres newydd. Cyfres o Pregethau fydd yn mynd â ni trwy yr Efengyl yn ôl Ioan. A mae'n siŵr bydd y mwyafrif ohonoch chi'n gwybod, yn y Beibl mae dyn ni 4 llyfr sydd yn cofnodi bywyd, marwolaeth ac atgyfodiad yr arglwydd Iesu Grist. Mae 3 ohonyn nhw, Matthew, Mark a Luc, maen nhw'n gymharol debyg i'w gilydd. Maen nhw yn defnyddio yr un ffynonellau, yn cyfeirio at lot o'r un digwyddiadau, ac felly mae yna rhyw debygrwydd yn perthyn iddyn nhw. Ond yna mae dych chi'r 4ydd Efengyl, Efengyl Ioan, sydd mewn lot o ffyrdd yn eitha gwahanol. A dyna ni'n mynd i fod yn dechrau edrych arno y bore yma. Nawr, oedd Ioan, yn un o ffrindiau agosa yr arglwydd Iesu. Mae'n cyfeirio at ei hun yn y llyfr, nid wrth ei enwau, ond fel y disgybl roedd Iesu yn ei garu. Dyna sydd oedd eisiau cael ei adnabod, yr un oedd Iesu yn caru. A mae Ioan di ysgrifennu'r llyfr yma, a cyfnodi'r pethau yma, cyflwyno nhw i ni, pethau nath ei weld a'i clywed, am un rheswm penodol. A mae'n rhoi rheswm yna i ni reit ar ddiwedd y llyfr. Yn Ioan pennod 20 ac adnod 30, ni'n darllen hyn. Roedd llawer o arwyddion eraill yn wir ar wnaeth Iesu yng ngwydd ei ddisgyblion, nad ydynt wedi eu cofnodi yn y llyfr hwn. Ond mae'r rhain wedi eu cofnodi mwyn i chwi gredu mae Iesu yw'r Meseia, mab Duw. Ac mwyn i chwi trwy gredu gael bywyd yn ei enw ef. Felly, wrth i ni weithio'n ffordd ni drwy'r llyfr yma, cofiwch o hyd mae dyna yw bwriad Ioan. Dyma ei ddymuniadau, dyma'r rheswm pam bod e di sgwennu'r llyfr o gwbl. Mae eisiau i ni i gredu yn Iesu Grist. Credu mae Iesu yw'r Meseia, mab Duw, ac wrth gredu cael bywyd tragwyddol trwyddo fe. Nawr ni'n mynd i ddechrau y bore yma yn edrych ar adnodau 1 i 18 yn y bennod gyntaf. Ac falle fod werth jyst nodi o'r cychwyn, rhaid bod yna unrhyw ddryswch, pan mae'r bennod yma, neu'r adran yma'n cyfeirio at Ioan, wel, Ioan arall yw hwn. Ioan fydyddiwr sy'n cael ei gyfeirio ato fe yn y bennod gyntaf, nid yr Ioan nath ysgrifennu y llyfr i gyd. Okay? Os yw'r arglwydd yn caniatáu, wythnos nesaf byddwn ni'n clywed mwy eto am Ioan fydyddiwr, yr Ioan arall yna. Dyma i'r un Duw ni. Yn y dechreuad, yr oedd y Gair. Yr oedd y Gair gyda Duw. A Duw oedd y Gair. Roedd ef yn y dechreuad gyda Duw. Daeth pob peth i fod trwyddo ef. Hebddo ef, ni ddaeth un dim sydd mewn bod. Ynddo ef roedd bywyd, a'r bywyd
goleuni dynion y doedd. Mae'r goleuni yn llewyrchu yn y tywyllwch, ac nid yw'r tywyllwch wedi ei drechu ef. Daeth dyn wedi ei anfon oddi wrth Dduw a'i enw Ioan. Daeth hwn yn dyst i dystiolaethu am y goleuni mwyn i bawb ddod i gredu trwyddo. Nid ef oedd y goleuni, ond daeth i dystiolaethu am y goleuni. Yr oedd y gwir oleuni sy'n goleuo pawb eisoes yn dod i'r byd. Yr oedd yn y byd, a daeth y byd i fod trwyddo, ac nid adnabu'r byd mohono. Daeth i'w gynefin ei hun, ac ni dderbyniodd ei bobl ei hun mohono. Ond, cynifer ag a'i derbyniodd, roes iddynt hwy, y rai sy'n credu yn ei enw, hawl i ddod yn blant Duw. Plant wedi ei geni nid o waed, nac o ewyllus cnawd, nac o ewyllus gŵr, ond o Dduw. A daeth y Gair yn gnawd, a preswylio yn ein plith, yn llawn gras a gwirionedd. Gwelsom ei ogoniant ef, ei ogoniant fel unig fab yn dod oddi wrth y tad. Mae Ioan yn tystio amdano, ac yn cyhoeddi, hwn oedd yr un dywedais amdano, mae'r hwn sy'n dod ar fy ôl i wedi fy mlaenori, oherwydd roedd yn bod o'n blaen i. O'i gyflawnder ef yr ydym ni oll wedi derbyn gras ar ben gras. Oherwydd trwy Moses y rhoddwyd y gyfraith, ond gras a gwirionedd trwy Iesu Grist y deithant. Nid oes neb wedi gweld Duw erioed. Yr unig un, ac yntai yn Dduw, yr hwn sydd ym mynwes y tad. Hwnnw a'i gwnaeth yn hysbys. Amen. Wel, diolch i Dduw am ei air. Wnawn ni weddio eto, wnawn ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. O Dduw ein tad a thad ein harglwydd Iesu Grist, i ni'n diolch i ti am y geiriau rhyfeddol rydyn ni newydd i darllen. Ac arglwydd i ni'n gofyn unwaith eto am dy gymorth di i ddeall y pethau hyn. I ni'n gwybod fod yna bethau yma sydd tu hwnt i ni. Mae yna rhyw ddirgelion yma a byddwn ni byth yn gallu ei deall yn llawn. Ond arglwydd, helpa ni. Helpa ni fynd mor bell ag y gallwn ni. Helpa ni weld rhywbeth newydd, rhywbeth ffres o'r arglwydd Iesu Grist. Ni'n diolch i ti am yr apostol Ioan, yn diolch am yr gwaith nes di yn ei fywyd a y ffordd nes di ei ddefnyddio fe a'i ysbrydoliau i ysgrifennu'r geiriau yma. A ni'n diolch dy fod ti wedi trefnu ei gwarchod nhw a'i cadw nhw ein mwyn ni. Diolch nawr fod gen ti rhywbeth i'w ddweud. Dy fod ti ddim yn ddiw pell na yn ddiw distaw, ond dy fod ti yn ddiw sydd yn siarad trwy dy air yn nerth dy ysbryd glân di. A felly ni'n gofyn i'r bore yma arna ti i siarad. Ac wrth i ni fynd ymlaen yn ôl dy wyllus di o wythnos i wythnos, wrth i ni weithio'n ffordd trwy'r llyfr yma, arglwydd cadw ni rhag trinau fel rhyw ymarfer academaidd, rhywbeth sydd just yn ddiddorol i ni fod yn ystyried o arglwydd wrth i ni glywed am Iesu. Clywed am ei eiriau fe, a'i weithredoedd ei fywyd ei
ei berson a'r gwaith ddath ei gyflawni ar y groes wrth i ni glywed am y ffordd oedd pobl yn ymateb iddo fe a be mae Ioan yn dweud wrthyn ni amdano fe arglwydd. Neu di siarad, please. Ni'n diolch bod ni'n sôn fan hyn am berson. Ond fod ti wedi datguddio dy hun i ni ymherson Iesu Grist. Ac arglwydd yn yr cyfnod yma sydd yn llawn o unigedd a ansicrwydd. Ni'n diolch fod yna berson gyda ni fan hyn. I ni'n gallu nesau ato fe. Person sydd wedi uniaethu ei hun a neu person i ni yn gallu cael perthynas a fe. O arglwydd. Helpa ni felly. Os gweli di fod yn dda. Dad, i ni, ni'n gweddio nawr dros ein byd ni. Ac arglwydd ni'n ymwybodol yng nghanol yr holl crisis yma. Fod yna bob math o broblem eraill mae pobl yn ei gwynebu. Pethau sydd falle ar hyn o bryd yn mynd lan dan y wyneb. Arglwydd, bydd drwy garog, os gweli di fod yn dda. Dar, ni'n gofyn unwaith eto bydde di yn dy ras yn troi yr sefyllfa rhyfedd ac anodd yma daioni. Arglwydd, ni'n meddwl am dy air di lle rwy ti yn cyflawni hynny. Ni'n meddwl am hanes Joseph. Ni'n meddwl yn bennaf am brofiad yr arglwydd Iesu ei hun. Fod yr hyn, digwyddiadau drwg yna yn cael ei troi daioni, lles i bobl. Arglwydd gad i hynny fod yn wir unwaith eto, sgweli di fod yn dda. Da, derbyn ni nawr yn ddiolchgar, maddau ni bob bai yn derbyn. A mae'n bod ni'n dod yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Wel, cyn bod ni'n canu eto, mae Dad yn mynd i'n helpu ni unwaith yn rhagor i ddeall y geiriau ni'n i canu'n well. Ac rhaid ofn bod chi ddim yn ymwybodol o hyn, mae Dad erbyn hyn yn cynnal grŵp trafod bob wythnos ar Zoom, yn cwrdd bob nos Iau rhwng 7:45 a 9:00 y nos. A'r grŵp yna wedyn yn edrych ar emynau a cherddi Cristnogol. Pe bai hynny o ddiddordeb i chi, os chi eisiau ymuno, yna plis cysylltwch. Os oes da chi unrhyw gwestiynau eraill neu rhywbeth arall gallwn ni'ch helpu chi gyda, plis cysylltwch. Yr e-bost gorau yw gwybodaeth@cwmpawd.org. Diolch. Wel, ni'n iawn troi nawr at waith un o'r rhyfeddodau mawr ein diwylliant Cymraeg ni, sef Ann Griffiths. Yn ferch ffarm o ogledd Sir Drefaldwyn, heb fawr o addysg ffurfiol, yn byw yn niwedd y 19eg ganrif ac yn marw nawr ar 20 mlwydd oed wedi geni plentyn. Ann yn cael ei ystyried yn un o'n prif emynwyr ni, wir ysgwydd yn ysgwydd a Williams Pantycelyn. Bod Williams wedi sgwennu rhyw 1000 o emynau i gyd, ac Ann Griffiths ond wedi sgwennu rhyw ychydig dros 70 o benillion i gyd. Ac eto, rai o'n awdurdodau mawr ar lenyddiaeth Gymraeg yn gallu i mawrygu hi fel un o'n prif feirdd. Rathro Gair Griffith er enghraifft yn dweud mae hi yw un o 15 bardd mwyaf Cymru erioed. Saunders Lewis wedyn yn dweud am yr Emyn, fyddwn ni'n edrych arno fe nawr, Rhyfedd gan angylion. Mae dyna un o gerddi mawreddog barddoniaeth Ewrop gyfan. Rhyfeddod o ferch felly. Ac mae yr Emyn yma, fyddwn ni'n edrych arno fe gyda'n gilydd nawr, Rhyfedd gan angylion, neu o leia 4 allan o 7 pennill. Mae fel mae Saunders Lewis yn dweud, mae'r Emyn yma yn crynhoi yr holl themau a'r paradoxau oedd mor nodweddiadol o'i gwaith hi. Hynny yw, y paradox sydd yn rhedeg trwy i gwaith i gyd, yn arbennig y rhyfeddod na o dduw a dyn, sef Crist yn dduw ac yn ddyn,
yn yr un person. Ac ni'n gweld hynny yn syth yn y pennill cyntaf yma. Rhyfedd gan angylion, rhyfeddod fawr yng ngolwg ffydd. Gweld rhoddwr bod, cynhalio'r helaeth, a reolwr pob peth sydd yn y presef mewn cydachau, heb le roi ben i lawr. Ac eto disglai'r lir gogoniant yn ei addoli yn arglwydd mawr. Chi'n gweld fel mae Griffiths fan hyn yn pendilio nôl ymlaen rhywsut rhwng yr olwg cosmic yma ar Grist. Mae'n roddwr bod, mae'n gynhalio'r helaeth, mae'n reolwr popeth, ac eto dyma'r un nawr sydd yn y presef heb le i roi ben i lawr. Doedd ddim lle iddo fe yn y llety wrth gael ei eni, os chi'n cofio. Ac eto, ar un pryd ac yr oedd yn dlawd i le yn fabad yn y presef, mae'r un pryd yn arglwydd mawr sy'n cael ei addoli gan ddisglau'r lir gogoniant, sef yr angylion. A mae'r angylion yn rhyfeddu at hyn i gyd. Ac fel hefyd y mae y Cristion, yr un sydd edrych ar y pethau yma trwy olwg ffydd, yn rhyfeddu hefyd, rhyfeddod fawr yng ngolwg ffydd, gweld yr un yma, Duw ac yn ddyn yn y cnawd. Ac yna mae'r ail bennill yn troi at ddarlun o'r Hen Testament, o lyfr Exodus, ac o hanes roi'r ddeddf ar fynydd Sinai. Mae Duw yn dod i lawr ar fynydd Sinai, ac mae Moses yn mynd lan y mynydd i dderbyn y deg orchymyn gan Dduw, i dderbyn deddf Duw ganddo fe felly. Ond mae Duw mor fawr ac mor sanctaidd, fel mae yna orchymyn fod neb i fynd ar y mynydd yna, i fynd i bresenoldeb Duw fel betai. Hynny yw, mae yna derbyn, mae yna ffin yn cael ei osod o gwmpas y mynydd, a rhybydd i neb i fynd dros y ffin yna ar berig bywyd. Ac mae'r mynydd yn mygu, mae yna trannau a mellt a mwg sydd yn dychryn y bobl, a mae yna sŵn utgyrn sydd hefyd yn ddychryn i bobl. Ond mae Griffiths yn gweud, wy'n gallu mynd dros y terfyn yna i mynydd Duw, i bresenoldeb Duw, yng Nghrist y Gair, medda hi, heb gael fy lladd. Pan fo Sinai gyd yn mygu, y sŵn yr utgon, uchau'r radd, cael fynd i wledda, nid jyst mynd dros y terfyn, ond yn mynd i wledda dros y terfyn yng ngwydd Duw felly, yng Nghrist y Gair, achos bod hi wedi cael ei uniaethu â Christ, bod hi'n perthyn yn agos i Grist y Gair. Grist y Gair, wrth gwrs, yn adlais o Ioan bennod gyntaf, y Gair yn dod yn gnawd ac yn trigo yn plith ni. Ond mae'n gallu mynd dros y terfyn heb gael ei lladd yn nawr. A mae ynddo fe, mae yn Crist, meddai hi yn trigo pob cyflawnder. Llond gwagle colledigaeth dyn. Ar yr adwy yn y bwlch na rhwng y ddwy braid, rhwng Duw a dyn felly, mae Crist yn gwraeth gymod trwy i offrymu ei hun ar y groes. Hynny yw, mae yna fwlch anferth rhwng Duw a'i sancteiddrwydd a dyn a dynoliaeth a'i pechod. Ond mae Crist yn llenwi'r gwagle yna, mae'n llond gwagle colledigaeth dyn. Gyda mae'r pennill nesaf yn symud ni at y groes ei hunan. Ac mae'n dechrau gyda un o'r paradoxau na sy'n mor gyffredin yng ngwaith Ann. Fe yw'r iawn, fi rhwng y lladron. Mae Crist yn cael ei groeshoelio rhwng dau leidr ar y groes. Lladron drwy gweithredwyr. Dyma'r un perffaith, yr un cyfiawn yn y canol rhwngddyn nhw. Yr un sy'n talu iawn fel betai. Rhwng y lladron o'r sy'n dwyn arian. Fe y ddioddefodd angael oes. Ac yna ni'n cael un o'r gosodiadau rhyfeddol yma sydd mor wir am waith Griffiths. Nerthodd freichiau i ddienyddwyr i'w hoelio yno ar y groes. Fel ei creawdwr, fel un oedd yn cynnal popeth, roedd e hyd yn oed yn nerthu breichiau rhai oedd yn hoelio, roi'r hoelion yn ei ddwylo ei drad ar y groes. Mae Griffiths mewn man arall, mae ganddi hi mewn llythyr sgwennodd hi, mae'n dweud y geiriau yma, nid rhyfedd meddai hi bod yr haul yn cuddio ei beldre pan oedd ei greawdwr dan hoelio. Chi'n cofio ar y groes, mae tywyllwch yn dod
ar y ddaear. A mae Ann yn dweud, does dim rhyfedd, meddwl hi, bod yr haul yn cuddio I blydrau, oherwydd roedd hi creawdwr yr haul dan hoelion. Mae'n syndod I meddwl hi, pwy oedd ar y groes, yr hwn sydd ei lyged fel fflam dan yn treiddio trwy'r nefoedd a trwy'r ddaear. Ar yr un moment hi yn methu gweld I greaduriaid gwaith I law o'i flanau ar y groes, a mae'n dweud bod I'n meddwl yn boddi mewn syndod wrth feddwl am y peth. Ac yna mae'n symud ymlaen I sôn am y ffordd y mae Crist wrth farw ar y groes yn anrhydeddu deddf I dad. A mae hynna'n thema bwysig iawn yn ei gwaith. Mae Ann Griffiths yn gweld y ddeddf, odi mae'n ddeddf yn rhywbeth sydd yn condemnio ni, fel mae'r degorchymyn yn condemnio ni oherwydd bod ni'n methu cadw at y degorchymyn yn berffaith. Ond mae Ann Griffiths hefyd yn dweud bod ganddi'r parch a'r cariad mwyaf at ddeddf Duw, meddwl hi'n un o'i llythyrau, am I bod yn adlewyrchu cymeriad Duw, am I bod yn adlewyrchu purdeb a harddwch Duw. A mae'n gweld nawr Crist ar y groes, mae'n dweud wrth dalu dyled pentywynion, a mae hwnna yn adlais o eiriau yn proffedoliaeth Sechreuad yn y drydydd benod, lle mae'n sôn fyna am bobl Dduw, am Gristnogion felly, ynddo fe, fel bobl sydd wedi cael eu hachub fel pentywynion, fel darnau o bren yn cael eu llosgi, ond yn cael eu achub o'r tân. Wrth dalu dyled pentywynion, sef ni I gyd wrth gwrs, ac anrhydeddu deddf I dad, cyfiawnder, mae'n disgleirion danbaid, bydde hi wrth faddau yn nhrefn y cymod rhad. Mewn emyn arall mae'n sôn am gweld y ddeddf yn anrhydeddus a'i throseddwyr mawr yn rhydd wrth fod Crist yn talu'n dyled ni. Mae'r ddeddf yn cael ei hanrhydeddu, felly, yn y gost mae Crist yn cymryd ar yn rhan ni, ond yn ni yn cael mynd yn rhydd. Ac yna mae'r pennill ola sydd gyda ni heddi yn troi allan I ddiolch, yn wir, diolch beth a chanmyr diolch. Diolch tra bod yno'r chwith, am fod gwrthrych i'w addoli a thestyn can I bara beth. Mae'r gair gwrthrych yna'n bwysig iawn hefyd yng ngwaith Ann Griffiths. Mae hi'n hoffi syllu allan fel petai, edrych allan ar y fawredd ar iachadwriaeth ac ar fawredd Crist yn benodol, gweld rhoddwr bod cynhalio'r helaeth a reolwr popeth sydd yn y preseb, a hynny'n creu rhyfeddod a mawl yn ddi. Yn fy natur, meddwl hi, eto'n dod mewn nawr ar Duw a dyn yn yr un person yma. Yn fy natur ddynol I fel betai, wedi demtio fel y gweila o ddynol rhyw. Yn ddyn bach, yn wan, yn ddinerth, dyna beth yw ar un olwg, ond ar un pryd mae'n anfeidrol, wir a bywiol Dduw. A chi'n cael eich atgoffa fyna o emyn arall gan Ann Griffiths, mae'n ddyn I gyd ymdeimlo a'n holl wendidau I gyd. Mae'n dduw I gario'r orsedd, hynny yw I fod yn fuddugol ieithus. Mae'n dduw I gario'r orsedd a'r ddiafol, cnawd a byd.
Credu bod e'n deg i ddweud. Byddwch chi'n cael ein anodd i ffeindio unrhyw lyfr sy'n dechrau mewn ffordd mor drawiadol ag Efengyl Ioan. Hyd yn oed o fewn yr ysgrythyr, o fewn y Beibl ei hun, mae yna rhyw bwer, rhyw urddas sy'n perthyn i eiriau agoriadol Ioan. Mae'n gafel yno chi yn syth, yn dydi? Ac wrth gwrs mae Ioan yn gwbl fwriadol fan hyn yn dechrau ei lyfr yn y ffordd ddigon chwareus yma. Byddai ddarllenwyr cyntaf fi'n siŵr di clywed yr geiriau agoriadol yn y dechreuad a di meddwl o hunan, wel, ni'n gwybod beth sy'n dod nesaf nag i ni. Yn y dechreuad, creodd Duw y nefoedd ar ddaear. Ni'n gwybod, dyna siwr mae'r Hen Testament yn dechrau yn dyn ni. Ond na, chi'n gweld fan hyn, mae Ioan, fel petai'n dweud, bod dyn ni rhyw ddechrau newydd. Dechrau sydd ddim yn llai pwysig na geiriau agoriadol Genesis. Yn y dechreuad, yr oedd y Gair. A mae'r agoriad yma, yr agoriad pwerus yma, yn ddigon priodol pan ni'n ystyried pwy sy'n ysgrifennu. Yr apostol Ioan, un o'r bobl hynny oedd agosaf at Iesu, nath weld a chlywed mwy o Iesu Grist na neb arall tra bod ar y ddaear. Mae'n agoriad priodol pan ni'n ystyried mawredd testun y llyfr, sef Iesu Grist, y Meseia, mab Duw. Mae'n rhaid i fi gyfadde, mor gyffroes ydw i, wrth i ni ddechrau ar y gyfres yma yn mynd trwy Efengyl Ioan gyda'n gilydd, i fi'n eitha petrus wrth i ni droi at yr adran gyntaf yma. Lle mae'n dechrau? Mae cymaint i'w ddweud, gallwn ni wir treulio wythnosau, misoedd, just yn yr adran gyntaf yma, a byddwch chi prin di crafu'r wyneb. Dyma un o'r adrannau hynny yn yr ysgrythyr sy'n gwneud i chi deimlo'n hollol annigonol fel pregethwr. A felly be fi eisiau gwneud, gan weddio am nerth a chymorth yr ysbryd glân, yw canolbwyntio ar adnod 14. Mae'r adnod yna yn rhyw fath o grynhoi be mae'r adran i gyd yn sôn amdano, ac ar ryw lefel mae hefyd yn crynhoi testun y llyfr i gyd. Daeth y Gair yn gnawd a preswylio yn ein plith, yn llawn gras a gwirionedd. Gwelsom ei ogoniant ef. Ei ogoniant fel unig fab yn dod oddi wrth y tad. Be mae Ioan wedi weld a'i glywed a'i brofi sydd yn ei ysgogi ei ysgrifennu'r llyfr yma? Be mae Ioan di dod i'w wybod? Beth mae Ioan eisiau i ni hefyd i'w wybod? Pwy yw'r person yma sydd wedi trawsnewid bywyd Ioan, a mae eisiau i ni ei adnabod hefyd mwyn i ni gael bywyd? Daeth y Gair yn gnawd, a preswylio yn ein plith yn llawn gras a gwirionedd. Gwelsom ei ogoniant ef. Ei ogoniant fel unig fab yn dod oddi wrth y tad. Felly ni'n dechrau efo hyn mae Ioan yn ei ddweud am y Gair. Ac i ryw raddau gallwn ni ddweud bod dim angen rhyw lawer o esboniad ar y term. Hynny yw, mae rhywbeth am y term Gair,
sydd yn ddealladwy i bob un ohono ni, y bore yma. Beth yw gair? Wel, mae gair yn gwneud dau brif beth nag yw e. Gyntaf gyd, mae gair yn mynegu meddwl person. Chi'n gallu dweud gair heb fod unrhyw un arall yno i'w glywed e. Chi'n dweud mewn gair ar lafar yr hyn sydd yn mynd mlaen yn y dirgel te. Mae'n mynegiant o beth sydd yn y meddwl. Ond mae gair hefyd yn rhywbeth sydd yn cyfathrebu. Ydy, yn datguddio y meddwl yna i eraill. Chi'n dweud gair mwyn dangos i rywun beth i chi yn ei olygu. A felly hyd yn oed os oedd dim cefndir o gwbl gyda ni, gallwn ni ddweud, wel, mae Ioan fan hyn yn sôn am Iesu fel gair Duw, achos mae dyma pwy yw Iesu. Fe yw y mynegiant yna o feddwl Duw ac o y Duw dirgel. Fe yw'r datguddiad pennaf o'r Duw anweledig. Ond byddai'r term yma, mae Ioan yn ei ddefnyddio yn y Groeg, y gair yw logos. Bydde wedi golygu pob math o bethau gwahanol i bobl gwahanol. I'r Iddewon, gair Duw oedd yr hyn roedd Duw wedi ei ddweud, wedi ei ddatguddio iddyn nhw fel pobl arbennig iddo fe. Trwy'r Hen Testament roedd Duw wedi siarad trwy ei air, roedd Duw hefyd wedi gweithredu trwy ei air. Roedd e wedi ei achub nhw trwy ei air. Ac yn arbennig ar ôl iddyn nhw gael ei achub a dychwelyd o'r geithglyd yn Mabilon, oedd pobl Dduw a oedd eu ffocws nhw ar y gair. Gair Duw, yr Hen Testament, yr ysgrythyrau. Ond nhw'n chwilio yn y gair mwyn dod o hyd i Dduw. Nawr, i'r cenhedloedd eraill, i'r athronwyr, y philosophers, oedd y term yma logos yn rhywbeth cyffredin iawn. Oedd e'n cael ei ddefnyddio mewn pob math o ffyrdd, ond oedd wedi cael ei drafod lot wrth chwilio am ystyr, am logic, am reswm, pwrpas i fywyd. Pam bod ni yma, pam bod ni'n bodoli o gwbl. A felly ar ryw lefel, pan mae Ioan fan hyn yn dechrau i lyfr mae'n dweud, chi Iddewon, chi sydd yn chwilio am Dduw trwy ei air. A chi Groegiad, sydd yn chwilio am ystyr i fywyd yn y logos yma'r gair yma. Wel, dyma fe. Amdano fe rwy'n sôn, os ych chi eisiau ffeindio Duw, os ych chi eisiau ffeindio ystyr bywyd a phopeth, mae e fan hyn. Ond i ni wir ddeall be mae Ioan yn golygu, mae rhaid i ni edrych ar be mae fe ei hun yn ei ddweud. So mae fe yn defnyddio'r term yma, y gair. Be mae fe yn ei ddweud am Iesu Grist? Yn y dechreuad roedd y gair. Roedd y gair gyda Duw, a Duw oedd y gair. Roedd ef yn y dechreuad gyda Duw. Daeth pob peth i fod trwyddo ef, hebddo ef ni ddaeth un dim sydd mewn bod. Ynddo ef roedd bywyd, a'r bywyd goleuni dynion y doedd. Wrth alw Iesu Grist yn air Duw, beth mae Ioan yn ei ddweud? Wel, mae'n dweud fod e'n dragwyddol. Yn y dechreuad roedd y gair. Hynny yw mae Iesu fel gair Duw heb ddechrau na diwedd. Mae'n ddwyfol, Duw oedd y gair. Hynny yw, ar un lefel chi methu gwahanu, Duw oddi wrth ei air, ac eto, mae yna rhyw ddiffinio, rhyw wahaniaethu, oherwydd mae'r gair gyda Duw. Mae yn y dechreuad gyda Duw. Y gair yma yw'r un sydd yn creu, yn gwneud yr hyn mae Duw ei hun yn ei wneud, yn creu ac yn dod â bywyd a goleuni.
Felly pan mae Ioan yn dweud wrthyn ni, mae Iesu Grist, yr un yma mae'n ysgrifennu ei efengil amdano fe, yw y Gair, mae'n dweud wrthyn ni mae Iesu yw Duw ei hun. Mae'n dragwyddol, mae yn holl alluog, fe yw'r creuawdwr. Dyma'r ryfeddod cyntaf. Mae'r person yma, mae Ioan yn ei gyflwyno i ni. Y person mae eisiau ni gredu ynddo, y person ni'n mynd i glywed amdano fe yn y misoedd i ddod, mae yn dduw. Ac os y'n ni'n barod i gyffesu hynny a'i peidio, mae yna rhywbeth ond ni gyd sydd yn chwilio am dduw. Ni methu helpu hynny. Ni wedi cael ein creu gan dduw, ni wedi cael ein creu ei fwynau. Dim bywydau ni ddim yn gyflawn hebddo fe. Ni'n chwilio am atebion am hobman, ni'n trio llenwi'n bywydau ni a phob math o bethau i gymryd lle Duw. Ond y gwir yw, nes i ni ffeindio Duw, nes i ni ddod ato fe a'i adnabod e a cael perthynas gyda fe, fydd na wastad rhywbeth ar goll. A felly, dyma ddechrau'r newyddion da, mae Duw ei hun yn siarad â ni, mae wedi datguddio ei hun i ni yn y Gair. Ond mae Ioan yn mynd mlaen i weid rhywbeth pellach yn dydi. Daeth y Gair yn gnawd a preswylio yn ein plith. A fan hyn, mewn ychydig o eiriau, mae Ioan yn crynhoi un o'r dirgelion mwyaf erioed. Daeth y Gair, y Duw yma ni wedi bod yn sôn amdano fe, yr un sydd wedi creu pob dim a sydd yn cynnal pob dim, mae wedi dod yn gnawd. Nawr, beth yw'r cnawd yma mae Ioan yn sôn amdano? Wel, yn syml, y corff ddynol. A be mae Ioan yn ei ddweud fan hyn yw bod Duw wedi dod yn ddyn. Dyma'r dechrau newydd, yr Genesis newydd. Nid yn unig bod Duw nawr ar waith yn y byd, fel mae e wedi bod trwy'r Hen Testament, ond nawr mae yna rhywbeth newydd wedi dechrau, achos mae e wedi dod i'n plith ni. Mae wedi dod i drigo yn ein plith ni, preswylio yn ein plith ni, byw ar y ddaear fel un ohono ni. Mae'r un tragwyddol yma, yr un heb ddechrau na diwedd, yr un sydd wedi creu'r cwbl trwy ei nerth mae wedi dod yn rhan o'r greadigedd. Pan o'n i'n fachgen, o'n i'n hoffi cael y bino. Falle o'ch chi'n berson bino, falle o'ch chi'n berson dandy neu rhywbeth arall, ond weithiau oedd yna rhywbeth diddorol yn digwydd yn y bino. Byddwch chi'n cyrraedd ran o'r comic, ran o un o'r strips, ac oedd e fel petai llaw yr arlunydd yn dod yn rhan o'r stori yn dechrau ymwneud gyda'r cymeriadau. O'ch chi jyst yn gweld rhyw law am darn o fraich yn dod i fewn ac a falle'n rwbio rhywun allan neu'n ychwanegu rhywbeth. Just y llaw, dim mwy na hynny. Trwy'r Hen Testament, roedd llaw Duw wedi bod ar waith. Oedd Duw ei hun wedi bod yn ymyrryd ac yn gweithio trwy ei airau, ond fan hyn mae Ioan nawr yn dweud mae yna rhywbeth newydd wedi digwydd. Nawr i ni'n gweld nid jyst llaw neu braich yr arglwydd. Nawr mae'r creuawdwr ei hun wedi dod i fewn yn rhan o'r stori. Mae'r mab tragwyddol wedi dod fel plentyn bach. Wedi dod i ddangos gogoniant Duw i ni. I ni methu gweld Duw, mae Duw yn ysbryd, mae e'n anweledig. Mae adnod 18 yn dweud, nid oes neb wedi gweld Duw erioed. Yr unig un ac yntain Dduw, yr hwn sydd yn mynwes y tad, hwnnw a'i gwnaeth yn hysbys. Mae Duw wedi dod yn un ohono ni mwyn dangos ei ogoniant i ni. Nawr, dyw Ioan fan hyn, dyw e ddim yn cynnwys hanes y geni.
Dwi ddim yn cynnwys yr holl straeon hynny, ni'n hoffi darlleniadau yn y dolyg. Ni ddim yn clywed am yr angylion, angel yn ymweld â Mair, y ffaith bod hi fel wyryf ifanc yn rhoi genedigaeth, a'r daith i Fethlem, a'r geni mewn preseb, a'r doethion a'r bugeiliad. Ni ddim yn clywed am y pethau hynny. Mae Ioan yn gosod ei ni mewn ffordd wahanol. Daeth y gair yn gnawd. Beth mae hynny'n ei olygu? Wel, mae'r goleuni Duw, yr goleuni yna sy'n dod â bywyd, mae wedi dod i ganol y tywyllwch. Mae wedi dod i preswylio neu i wneud ei babell i wersylla yn ein plith ni. A mae yna ddirgelwch fan hyn. Dros y canrifoedd, mae pobl Dduw, mae'r Eglwys di trio dweud cymaint am hyn ac y gallwn ni heb bod ni'n mynd yn rhy bell. Falle bod chi'n gyfarwydd â rai o'r credoau sydd wedi cael eu llunio gan yr Eglwys. Mae rai ohonyn nhw'n gyfarwydd achos bod nhw yn ffurfio rhannau o'n emynau ni. Dwy natur mewn un person, yn anwahanol mwy, mewn purdeb heb gymysgu yn ei perffeithrwydd hwy. Hynny yw, roedd Iesu Grist yn 100% yn dduw, 100% yn ddyn, dwy natur mewn un person, ac i chi methu gwahanu nhw, ac eto dyn nhw ddim wedi ei cymysgu. Na, mae'n aml yn rhwyddach a dweud y gwir i ddweud beth sydd ddim yn wir am Iesu. Mae'n rhwyddach i ddweud, wel, nath e ddim stopio bod yn dduw wrth fod yn ddyn. Doedd Iesu ddim yn rhyw fath o hybrid, rhyw hanner a hanner, Duw a dyn. 50%, 50%. Na, doedd Iesu ddim yn ddyn ar y tu allan, fel rhyw fath o gragen, ond yn dduw ar y tu fewn, yr ysbryd. Doedd ddim yn gyfuniad, rhyw fath o blend o'r ddau. Na. Ni ddim yn gallu deall y peth yn iawn, ond be mae Ioan a y Beibl i gyd yn dangos i ni fod Iesu yn dduw, ond roedd e hefyd yn ddyn. Oedd e'n berson, go iawn, fel chi a fi. Oedd e'n gwybod tro beth oedd hi i fod yn unig ac yn ofnus a mewn poen a galar. Oedd e wedi profi blinder ag newyn a syched a oedd e wedi cael ei frydychu ag yr holl bethau hynny sydd yn rhan o'n bywyd ni. Oedd e fel ni ym mhob ffordd heblaw am fod e yn ddi-bechod. Mae rhywbeth rhyfeddol fan hyn, ond oes? Mae'r person yma, mae Ioan eisiau ni gredu ynddo fe, mae'n dduw, ond mae'n ddyn. Mae yn air Duw wedi dod yn gnawd. Pan oedd Duw eisiau datguddio ei hun i ni, pan oedd eisiau cael perthynas gyda ni, nath e ddim just dod a roi rhyw syniad neu rhyw athrawiaeth, rhyw ffordd o fyw i ni i'w ddilyn. Mae e yn dod ei hun, yn dod yn berson, yn dod yn rhywun i ni'n gallu ei adnabod, yn rhywun oedd yr disgyblion yn gallu i weld a'i gyffwrdd a bwyta gyda fe a chwerthin gyda fe. Yn berson i ni, nawr, yn gallu ei adnabod. Yn berson cawn ni un dydd i weld a bod gyda fe. Ond dyna mae Ioan yn mynd mlaen yn dydi. Mae'n dweud rhywbeth pellach i ni am yr arglwydd Iesu, y gair a ddaeth yn gnawd. Mae'n dweud, daeth y gair yn gnawd a phreswylio yn ein plith yn llawn gras a gwirionedd. Gwelsom ei ogoniant ef, ei ogoniant fel unig fab yn dod oddi wrth y tad. Pam bod Ioan yn sôn am ras a gwirionedd?
Pam y dyna'r pethau sydd yn cael ei uwcholeuo am Iesu fan hyn? Wel, un reswm yw oherwydd bod e'n cael ei gymharu neu ei wrthgyferbynnu gyda Moses. Chi'n cofio, Moses yr un nath Duw ei ddewis a'i anfon i achub ei bobl o wlad yr Aifft yn yr Exodus. A trwy Moses, i ni'n clywed fan hyn, rhoddwyd y gyfraith. Oedd Moses di gweithredu fel cyfryngwr rhwng Duw a dyn. A trwy Moses, roedd Duw wedi rhoi cyfraith i'w bobl. Ond ni'n clywed fan hyn, gras a gwirionedd trwy Iesu Grist y deitha. Be mae Ioan yn trial i ddangos i ni? Wel, mae eisiau ni fod yn ofalus fan hyn. Dyw e ddim yn golygu bod y gyfraith ddim yn raslon a ddim yn wir. Roedd y ffaith bod Duw di achub ei bobl o'r Aifft a di dod â nhw i wlad yr addewid a di roi cyfraith iddyn nhw i ddangos shwd i fyw, roedd hynny yn beth graslon. Oedd e'n beth caredig, oedd e'n beth da. Oedd e'n dda oherwydd dilyn y gyfraith yw y ffordd gorau i fyw. Dilyn deddfe Duw a'i fwriad ei ar ein cyfer. Dyna yw yr patrwm gorau posib ar gyfer ein bywydau ni. Ond oedd y gyfraith hefyd yn gwneud rhywbeth pellach. Oedd y gyfraith yn dangos angen y bobl. Nawr oedd hynny yn beth graslon hefyd. Yn yr un ffordd tysa rhywun yn cael prawf nawr i weld os oedd ganddyn nhw'r coronavirus a bod y doctor yn dweud, ie, ti yn sal, wel dyw hynny ddim yn beth creulon, beth cas. Na, mae dweud fod rhywun yn sal yn beth caredig, mae'n raslon, mae'n dangos bod angen arnyn nhw. A dyna oedd y gyfraith yn neud, oedd yn dangos beth oedd safon perffaith Duw ac yn dangos methiant dyn i gyrraedd y safon yna. A roedd y gyfraith yn wir. Hynny yw, oedd e'n dangos cymeriad Duw a bwriad Duw mewn ffordd gwir. Oedd e ddim yn gelwydd, oedd e ddim yn hanner gwir, roedd Duw di siarad am y Duw wastad yn dweud y gwir. Felly pam fod Ioan yn dweud bod gras a gwirionedd di dod trwy Iesu Grist? Wel, be mae'n golygu yw hyn, fod gras, hynny yw cariad anheiddiannol Duw di dod wrth i Iesu Grist gadw'r gyfraith yn ein lle ni. Mae'r gyfraith yn dangos ein angen ni yn methiant ni, a mae Crist i dod i gyflawni'r gyfraith trosto ni. Mae Iesu Grist yn llawn gwirionedd. Pam? Wel, oherwydd fe yw yr un roedd y gyfraith a Moses a'r holl proffwydi yn pwyntio ato fe. Oedd yr gyfraith a'r drefn oedd Duw wedi osod yn gysgod o'r reality llawn oedd yn dod yn mherson Iesu Grist. Dyna pam fod y gair a ddaeth yn gnawd yn llawn gras a gwirionedd. Wel, achos dyna pam oedd wedi dod. Dyna pam oedd e'n gorfod bod yn dduw ac yn ddyn. Oedd e'n gorfod dod, y gair yn gorfod dod fel cnawd mwyn cadw'r gyfraith yn berffaith, mwyn i ni brofi cariad anheiddiannol Duw. Oedd y diwdod yn gorfod ychwanegu dyndod mwyn byw bywyd perffaith yn ein lle ni ac yna marw ar y groes drosto ni. Mae yna rhywbeth rhyfeddol dyn ni fan hyn. Mae wedi dod ein mwyn ni. Daeth y gair yn gnawd a preswylio yn ein plith, yn llawn gras a gwirionedd. Gwelsom ei ogoniant ef, ei ogoniant fel unig fab yn dod oddi wrth y tad. Adnod 16, o'i gyflawnder ef. Rydym ni oll wedi derbyn gras ar ben gras. Ond does yna ddim un ohono ni yn ddigonol
yn o'n ni'n hunan. I ni gyd yn chwilio am Dduw. I ni gyd yn chwilio am berthynas, a mae Duw ei hun di dod ym mherson yr arglwydd Iesu Grist mwyn ein achub ni. I ni methu achub yn hunan, ni methu cadw'r gyfraith yn hunan. Y cwbl i ni yn gallu gyflawni wrth wneud hynny yw condemnio'n hunan wrth i ni fethu. Mae di dod mwyn ein achub ni. Na, ni wedi gweld yn barod yn dyn ni. Bwriad Ioan wrth ysgrifennu'r pethau yma a popeth sy'n dilyn yw mwyn i ni weld a chredu pwy yw Iesu. Mae eisiau ni sylweddoli pwy yw yr un yma'r gair a ddaeth yn gnawd. Mae eisiau ni gredu ynddo fe ac wrth gredu cael bywyd. Ond beth sy'n amlwg o'r cychwyn yw bod hynny ddim yn mynd i fod yn wir am bawb. Ni wedi clywed yn barod yn dyn i fod y goleuni yn llywyrchu am y tywyllwch, ond dyw'r tywyllwch ddim yn ei adnabod e. Ni'n clywed daeth y byd i fod trwyddo fe, ac nid adnabu'r byd mohono. Daeth i'w gynefin ei hun, ac ni dderbyniodd ei bobl ei hun mohono. Dyna byddwn ni'n weld yn gyson trwy'r llyfr. Mae yna rai pobl fydd yn gwrthod. Fydd yn dewis y tywyllwch. Fydd yn caru ei gweithredoedd drwg nhw ei hunan yn hytrach na Iesu. Pobl fydd yn ei wrthod e. A felly yn derbyn canlyniad i pechod nhw. Ond be mae Ioan eisiau? Be mae eisiau yn cyfynnu yw rhywbeth llawer gwell. Mae eisiau ni i gredu a thrwy hynny i ddod yn blant Duw. Mae'r gair wedi dod yn gnawd, yn llawn gras a gwirionedd. Mae wedi dod i ddangos cariad Duw. Ni wedi gweld ei ogoniant e. Ei ogoniant fel unig fab yn dod oddi wrth y tad, a mae Iesu eisiau rhannu'r gogoniant yna gyda ni. Mae'r mab eisiau rhannu ei etifeddiaeth gyda ni. Mae eisiau i ni i fod yn blant i Dduw hefyd. Y braint mwyaf gallwn ni fyth i gael. Bod ni trwy ffydd yn cael ein mabwysiadu yn dod yn blant i Dduw. Dyma mae Ioan eisiau. Dyma i fi eisiau. Dyma mae'r arglwydd Iesu Grist ei hun eisiau ar eich cyfer chi. Bod chi'n profi y pethau yma. Mwyn ei enw. Amen. Amen. Wel, wrth i ni orffen yn oedfa ni, ni'n mynd i ganu unwaith eto gyda'n gilydd. Please, defnyddiwch yr amser yma nawr i foli ac i fyfyrio ac i ymateb i'r hyn i chi wedi glywed yng ngair Duw.
Wel, diolch i chi am ymuno ni, ac unwaith eto gai ddymuno bendith Duw yn helaeth arnoch chi. Mewn i weddiad yn gilydd. O arglwydd yn Duw, i ni'n diolch i ti nawr am yr hyn rydyn ni wedi weld yn dy air, yr rhyfeddodau yma, y pethau yma sydd tu hwnt i'n deall ni mewn cymaint o ffyrdd. Arglwydd ni'n gofyn yn awr arna ti i gymryd dy air di, dy wirionedd di, ac arna ti yw bwyso fe ar ein meddyliau, yw argraffu ar ein calonau ni. O arglwydd, diolch i ti am Iesu Grist. Diolch fod e'n gwbl unigryw, fod yna neb arall yn debyg iddo fe, y Duw ddyn. Diolch fod e wedi dod ein mwyn ni. Arglwydd helpa ni nawr i gredu ynddo fe ac i gael bywyd trwyddo fe. Amen bod ni'n gofyn yn ei enw e. Amen. Amen.